bahagianya. Bahagia lo hari ini lo. Halo, ketemu lagi dengan berita terkini yang selalu memberi berita-berita yang terkini. Suami mendiang artis Sapira Indah telah melepas masa duda. Pria bernama Rico Hidros Daeng itu telah menikahi seorang wanita dari kalangan selebriti bernama Angelica Simperler. Sebelumnya, Rico merupakan suami dari Sapira Indah. Pada Januari 2019 lalu, Sapira Indah meninggal dunia saat sedang hamil 6 bulan. Kepergian pemain film Evil I'm in Love ini membuat sang suami terpukul. Berbahagia menyambut kelahiran calon anak pertama, Sapira Indah dan sang buah hati justru harus pergi untuk selamanya. Melanjutkan hidup setelah kepergian istri dan calon buah hati, Rico Hidros Daeng kini telah melepas masa duda dengan menikahi Angelica Simperler. Berikut fakta dan deretan potret cantik Angelica Simperler. Di awal karir, nama Angelica Simperler dikenal saat membintangi sinetron Angels Diary di tahun 2009. Sejak debut di Angels Diary, tawaran akting kian menghampiri artis kelahiran 9 Juli 1986 ini. Setelah bermain sinetron dan FTV, tawaran untuk main film juga menghampiri Angelica Simperler. Artis bernama lengkap Angelica Faustina Simperler ini ternyata juga pernah bekerja di balik layar. Ia pernah tercatat sebagai staf asisten produksi di sebuah stasiun televisi swasta nasional. Selain film, sinetron, dan FTV, Angelica juga pernah terlibat dalam proyek web series. Berwajah bule, Angelica Simperler ternyata memiliki darah blasteran. Sang ayah diketahui berdarah Austria, sedangkan sang ibu berdarah Indonesia. Terima kasih sudah menyaksikan dan jangan lupa untuk like, komen, share, and subscribe berita terkini.